Le marchand de Venise, acte 2e, scène 6. Toujours au même lieu, Gratiano et Salarino masqués. Gratiano, voici le hangar sous lequel Lorenzo nous a dit de l'attendre. Salarino, l'heure qu'il nous avait donnée est presque passée. Gratiano, et il est bien étonnant qu'il tarde autant, car les amoureux devancent toujours l'horloge. Salarino, oh, les pigeons de Vénus volent 10 fois plus vite pour sceller de nouveaux liens d'amour qu'ils n'ont coutume de faire pour rester fidèles à leurs anciens engagements. Gratiano, cela sera toujours vrai. Quel convive se lève d'une table avec cet appétit aigu qu'il sentait en s'y asseyant? Ou est le cheval qui revienne sur les ennuyeuses traces de la route qu'il a parcourue avec le feu qu'il avait en partant? Pour tous les biens de ce monde, il y a plus d'ardeur dans la poursuite que dans la jouissance. Voyez, comme semblable au jeune homme ou à l'enfant prodige, le navire sort pavoisé de son port natal, embrassé et caressé par la brise libertine, et voyez comme il revient, également semblable à l'enfant prodige, les côtes creusées par les injures de l'air, les voiles en lambeaux, desséchés, délabrés et appauvris par le libertinage de la brise. Entrez Lorenzo, Salarino. Ah, voici Lorenzo. Nous continuerons dans un autre moment. Lorenzo, cher ami, pardon d'avoir tardé si longtemps. Ce n'est pas moi, ce sont mes affaires qui vous ont fait attendre. Il vous prendra fantaisie de voler des épouses. Je vous promets de faire le cuir aussi longtemps pour vous. Approchez. C'est ici la demeure de mon beau-père le juif. Oh là, quelqu'un? Jessica paraît à la fenêtre déguisée en page. Jessica, qui êtes-vous? Nommez-vous? Pour plus de certitude, quoique je puisse jurer de vous connaître à votre voix. Lorenzo, ton bien-aimé. Jessica, c'est Lorenzo, bien sûr, et mon bien-aimé, bien vrai, car quel autre aimais-je autant? Et quel autre que vous, Lorenzo? C'est si je suis votre amant? Lorenzo, le ciel et ton cœur sont témoins que tu l'es. Jessica, tenez, prenez cette cassette. Il en vaut la peine. Je suis bien aise qu'il soit nu et que vous ne me voyez point, car je suis honteuse de mon déguisement. Mais l'amour est aveugle, et les amants ne peuvent voir les charmantes folies qu'ils font eux-mêmes. S'ils les pouvaient apercevoir, Cupidon lui-même rougirait de me voir ainsi transformé en garçon. Lorenzo, descendez, car il faut que vous me serviez de porte-flambeau. Jessica, quoi? Faut-il que je porte la lumière sur ma propre ombre? Oh, elle ne m'est, je le jure, que trop claire à moi-même. Vous me donnez là, cher amour, un emploi d'éclaireur, et j'ai besoin de l'obscurité. Lorenzo, et vous êtes obscurci, ma douce amie, même sous cet aimable vêtement de page. Mais venez sans différer, car la nuit, déjà close, oui, commence à s'écouler, et nous sommes attendus à la fête de Bassagno. Jessica, je vais fermer les portes et me dorer encore de quelques ducats de plus, et je suis à vous dans le moment. Il quitte la fenêtre. Gratiano, par mon chaperon, c'est une gentille, et non pas une juive.
Lorenzo. Malheur à moi, si je ne l'aime pas de toute mon âme, car elle est sage, autant que j'en puisse juger. Elle est belle, si je ne me trompe point. Elle est sincère, car je l'ai éprouvé d'elle, et en conséquence, comme fille sage, belle et sincère, elle occupera pour toujours mon âme constante. Jessica reparaît à la porte. Ah, te voilà? Allons, messieurs, partons. Les masques de notre compagnie nous attendent. Il sort avec Jessica et Salarino. Entre Antonio. Antonio. Qui est là? Graziano. C'est vous, Seigneur Antonio? Antonio. Fille. Graziano. Où sont tous les autres? Il est 9 heures. Tous nos amis vous attendent. Point de mascarade ce soir. Le vent s'élève. Et Bassagno va s'embarquer tout à l'heure. J'ai envoyé 20 personnes vous chercher. Graziano, j'en suis fort aise. Je ne désire pas de plus grand plaisir que de mettre à la voile et de partir cette nuit. Il sort.